Sih kurang kuat. Kurang kuat suaranya. Ayo. Beres. Beres. Ya Allah. Aku mau bernyanyi. Kamu bisa bernyanyi. Kamu dan kamu tuh nggak ada yang bisa sih nyanyi. Oh, kita berdua nggak ada yang bisa nyanyi. Oh, Iya, kamu bisa. Bisa. Jadi malu. Iya, bisa. Leceh banget ngomongnya. Bisa. Ya Allah, izinkan aku untuk bernyanyi ya teman-teman. Bisa. Nah, bocah suaranya udah kayak bocah kecil. Nang leuseng hai. Apa? Bahasa Thailand dong. Bisa loh. Hah? Bisa Thailand. Apanya? Tadi, hai, hai. Siapa? Lu. Apanya? Tadi nyanyi, hai, hai. Yang nyanyi? Lu. Siapa? Nanan, ah. Ih, ya Allah. Gede adat. Lu nya bego nyanyi Thailand. Puyeng banget lagi galau. Galau. Kenapa? Hah? Kenapa galau? Galau, tapi aku selalu diingatkan dengan ibuku. Diingatin apa? Kamu tidak boleh galau. Emang kenapa? Karena kamu adalah superhero. Superhero kayak gitu. Hero kecil begini, kecil. Superhero yang terbang. Lalu kalau aku kecil, engkau mengapa? Pedofil. Apakah aku bersalah ketika aku menjadi superhero? Hai. Sudah selalu hero-hero. Menyanyi. Udah mau nyanyi-nyanyi ngomong gue. Ya, bapak-bapak, ibu-ibu. Maksudnya mau ngapain? Ya, lu nyanyi, nyanyi belum kaki lu labatin orang mau nginjek. Ini kan pemulaan dulu. Ya pemulaan ya orang jangan begini. Udah bagaimana kata dia ya udah. Oh, India. India lagu. Lagu pop ini mah. Aku jadi malu. Lah, lu nyanyi ge belum malu sama siapa? Kalau nyanyi lu, kalau nyanyi kagak enak baru lu malu. Berarti aku tidak malu. Tidak. Yang malu Kamu nanya. jangan suka begitu. Kamu nanya nanti matinya ke bawah-bawah lu. Bawa apa? Ih, entar kamu mati. Iya. Ditanya sama malaikat yang buka. Buka. Siapa Tuhanmu? Siapa tuamu? Nanti nyautinnya kamu nanya. Kagak boleh berarti. Enggak boleh seperti itu. Maafkan temanku Allah tidak suka. sama orang yang kamu bertanya. Iya, minta maaf sama. Lu maaf aja sama topeng. Enak. तुझ देखा तो ये जाना Kamu bukan aku. Lu nyanyi dia kan gua jadi bininya. Ih, nyanyiin dia mau jadi apa? Menarik. Penarik. Penarik. Menarik. Penarik. Menarik. Yang narik kamu. Iya. Yang goyang. Yang nyanyi. Lu. Lu. Iya. Ya udah nih. Kamu nyanyi. Iya, yang nari siapa? Iya, dua. Iya. Yang nyanyi? Lu. Iya, lu dia. Lu nyanyi. Iya, lu nyanyi. Iya. Iya nih. Gua nyanyi. Iya, gua nyanyi. Lu ketemu. तुझे देखा तो ये जाना सनम Dia jadi apa sih? Aku banget. Nyanyi dia begitu. प्यार होता है दीवाना। Sanam. Eh, lu nyanyiin dia? Hah? Lu nyanyiin dia apa geroin si Sanem lagi nonton? Itu si Ete mirip si Sanem. Emang si Sanem namanya, tolong. Orang ngomong katanya di depan, kok sana? Oh, Sanem. Wah. Eh, jangan marah ya, Nem, ya, Nem. Disongok. Minta maaf suruh. Empok, pok. Jangan marah ya, pok Sanem gitu. Eh, Sanem po. Jadi goblok. Apa sih? Kok Sanem? Kenapa sih kalian tidak mengartikan diriku? Aku selalu salah di mata kalian. Salah. Bego, bego. Iya, emang aku mah begonya senior. Emang kamu begonya baru mula. Berarti nggak boleh ngujak. Nggak boleh ngojek, aku kan begonya senior. Oh, senior sama baru. Iya, kamu kan baru. Iya. Iya. Terus sama bego jangan belagu. Emang mau nyanyi? Iya. Kalau nyanyi itu harus tahu praktek dan pemulanya. Oh gitu. Jadi suara musik dan mulut itu beda. Beda. Saya jangan di pinggir B udah kayak belek ah. Pinggir B emangnya sini nih. Ya mah keberatan awal. Idih potongannya. Idih. Ya Allah, ngaler, ngaler. Apa? Tadi suruh di tengah. Atau kayak undur-undur. Lain undur-undur itu betul. Mulutnya bawa kabel kebakar. Bisa banget tuh kena kulit. Ih, habis makan sate. Tuh tahu tuh si gendut. Makan sate. Tadi habis bau Habis kabel kebakar. Santai aja. Kok bawaan engkau? Atau segala makan sate. Orang tadi makannya cuma goreng jengkol. Makan goreng jengkol kan lu nambah. Itu ngapa? Anduknya diliatin aja. Bawaan anduk. Sama mulut gua. Oh, Nyanyi. anduknya belum ditai ayam tadi. Ih loh, gak apa-apa, emang aku kan suka tai ayam. Ini ya. Ini apa? Lu pegang tangan gua. Oh. Lu begini aja, baik. Lah kali gua Kalau mah. begini. Eh, kali gua mah lu begini-gini ini minta duit. Ya ngerti dong, biar paham nih. Pegang biar mesra. Kayak Bollywood. Ulangin. Musa rupa lu sing ngajol. Ngajol lah iya. Itu yang hitam manis. Eh, ngajol. Iya. Si kajol. Ngajol. Tangan kiri dong. Gelok, gelok. Iya lu. Biar bener apa? Lu bawa bawa. Maksudnya mutar. Ya muter tadi gua udah muter. Itu muter. Ada di sana. Tuh biar bener, biar bener. Tuh. Ya. Lah lu tangan gua di sini. Iya udah marah, jangan marah, udah kayak pensiunan dia, play marah play. Iya, ngajol. Oli ceria boleh tanggana. Hai ho gai tera sajana. Apa sih? Ya lu bola gua digarukin bae. Ya gua lu. Gua orang nyanyiin dia kemana? Lu bola gua digarukin gua jadi pules. Apa tadi? Bau Cuma karet. Mati. Ah. Karet. Ah. Oh, tai. Oh, tai. Ah, itu lagi. Tere bandeng mayang kagetanai kamar jauh. Lesan lesan Jatuh, jatuh. lesan lesan. Lubrak. Urut hujan. Tawa Licin, lesan licin. tawa ya. Kalau kata kita mah licin. Itu yang lagu dia tuh apa tuh? Leza leza. Pelesang. Hibur Bapak Saiful Hajat. Nyanyi. Nyanyi. Iya. Sama si Ete itu, Ete namanya siapa Teh? Bolehkah aku berkenalan dengan engkau? Oh, kamu pengen kenal sama aku? Ih najis. Tadi lu ngomong sama gue. Aku tua-tua kan aku kamu. Ya mah sopan bahasanya. Nih kalau sama cewek kita itu harus mempraktekkan kata-kata yang romantis. Oh, kata-kata romantis. Contoh-contoh, pakai lagu dong. Pakai lagu? Iya. Oke. Kayak gini nih. Coba. Gepoy doi. Eta mah lagu kerukun. Katanya pakai lagu, gua pakai pantun. Pakai mantun. Lah ini lu pakai lagu kepo. Gombal, Oke. Gombal. Gombal. Sampai habis umurku. Udah berat. Sampai habis usia. Maukah dirimu hidup denganku? Aja dong wae. Tadi gua turun diem banget katanya. Pakai rayuan, rayu. Gua. Iya, rayu. Neng, Neng. Iya bang. Bapak kamu tukang sate ya? Enggak punya modal. Modalnya habis. Lah, orang gak punya modal. Bapak kamu tukang pakaian ya? Enggak. Tukang ojek? Iya, enggak. Makanya sesuaikan muka dengan keadaan dong. Dengar ini. Astagfirullahaladzim. Bapaknya tukang manisan ya? Kok tahu sih? Karena kau telah mengkekok-kekok hati. Adik, kekok, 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 apa sih kekok, kekok, kekok mainan bocah. Nah, tukang manisan kekok, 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 kekok. Iya, tukang manisan gitu, tukang manisan bener si Emin. Kekok, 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 kekok. Coba, biar mesra, Pak. Biar mesra. Hai, Beb. Kekok, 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 kekok. Hai. Bapak kamu tukang bakso ya? Ih, dibilang apa enggak? Bapak kamu Bukan, no, bukan, bukannya baik lu mah. Nih, begini nih, lu gua jadi sini nih. Misalkan lu cewek. Ano? Lu cewek kamu. Nani, Nani. Iya, Nani. Nani? Ya, Bapak kamu tukang ojek ya? kok tahu? Nah, tabrakan tambun. Bukan begitu, bukan. Bukan. Salah. Ah, serius apa? Cari siapa nama Nani ya? Nani. Nani, Biasa. mama kamu tukang pakaiannya? Kok tahu sih? Muka lu kayak cancur. Menyelip amat kamu kayak.